Ik praat Frysk omdat dat tichtste by myn gefoel leit, dizze taal. Oh, ik kin der net by, dit is stom! Ik ben Sarah en ik ben alweer. Hoi, ik ben Melle. Ik ben Melle. En ik ben 3 jier. Ik ben 3 jier. Hoe giet it mei dy? Hoe dus? Ja, ik praat Frysk omdat it moat fan Meinte. Ja. Ja, dat moat fan my. Hy moat Frysk prate, Oh. oars hat er in gigantysk probleem dizze. Moai, in bytsje kofje nimme? Ja. Ik ben Rebecca, ik ben 9 jaar. Ik hou van paardrijden en turnen. Omdat ik het een leuke taal vind. Omdat ik het een leuke taal vind. Oeh, daar ben ik. Omdat? Daar ben ik. Doe maar. Ja, omdat dat hjir de foartaal is. Dêrom brûk ik Frysk. En ik fyn Frysk in moaie taal en ik bin trots om in Frysk te wêzen. En ik bin fan hús út net in Fries, mar ik ha my de taal machtich makke omdat ik machtich trots bin op ús Fryske lân en ús Fryske taal en ús Fryske kultuer.